Gɔaa, ɛ nir mal wëë kä yɛ, cä ben walɛ ɛn dämandun yɛɛr. So pan cä pa̱k kan ben kä social media. Ɛn ni bia rut lar yɛ mal yɛn ɛ diaal la guur ɛn wanɛ. Dee jiök ɛn welcome. Pan wee cɛ ni busy cɛ mi lan a lɛr yɛn wee duɔɔr ci ŋɔak ci ŋuan ti latɛ. So cɛ ben walɛ, kɛ ta̱a̱n lan bäkɛ jɛn wɛn. So ner bun diaal da̱ŋ diɔk, bun da̱ŋ diɔk ti lan ka ner. Larɛ malɛ dɛ ji̱ palä la man kɔn kɛn gua̱n kɔn. So larɛ kɛ tɛth lɔaac ner nɛy tin tɛɛr ko̱r la ŋuɛ̈tni. Gua̱thnikiɛn diaal ŋuɛ̈tni tin jiɛc in bo̱o̱r kɛɛl kɛ ji̱ kɛ party tin kɔ̱kiɛn tin ci rɔ mat kä ɣöö ba nɔ ba thuk. Ti la opposite kä kumɛ. Kä ner nɛy diaal tin te kä social media ti ruac kɛ kui̱ nuɔɔrä rɔm kɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ nuɔɔrä kä gaŋ kɛn nuɔɔrä kä rik tin tëëkɛ jek kɛ duɔɔp gɔɔnyä. So lar yɛ tɛth lɔaac. Ɛn lanɛ bɛ kɛ ta̱a̱ lɛr gaŋ kä ɣöö dee kɔr gaŋ dee gua̱n tɛɛr kɛ nɛy comni. Inɔnɔ ɛn ɛ walɛ cä ben kä bä ruac ɛlɔ̱ŋ, bä ruac ka jɛ nan di cop diɔk. So kɛ ɣöö bä ruac ɛlɔ̱ŋ cɛ na bi lip so ram kɛl ci ben nɔ, mama ni bir kɛ mal. Ci lɔcdä tɛth bi nɛy ti kɔ̱kiɛn bi kɛn ku jek thi̱n. Kɛ nhiam ɛ la title ɛn ruac ɛ thi̱n mɛn cä mek rɔɔdɛ bä lat bä kɔn luäk ɛ as a community. So ciɛ raan breaking news ce̱tkɛ ɣöö dɔ̱ breaking news, I mean, dɔ̱ den lɛr ben kɛ ben naŋ nɔ. Kɛ ɣöö lɛr ti ji̱kiɛn tekɛ thi̱n. But lɛr tin ca kulɛ guic tin cä guic kɛ na kɛɛl kä nɛy gaat manä kɔn nyiee manä kɔn cikɛ lat. So mi cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tëë thuɔ̱k ti thi̱n bä kulɛ ben thop ni com kɛ ɣöö mi tekɛ nɔnɔ. So dee kɔr com kä mi tekɛ nɔ dee kɔr gaŋ di. Inɔnɔ tɔ̱tɔ̱ kɛn kuɛn kɛ lɛ ben car wi̱i̱dɛ tɔ̱ bɛ kulɛ mat yɛ. So dee ram mi dɔ̱ cikɛ wä la lät dee kä wä la lät inɔnɔ. Kɛ ɣöö mɛn dhi̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɣöö raan ci bi gui̱cni puɔ̱nydɛ. Ci bi gui̱cni yio̱o̱kɛ, ci bi gui̱cni ɣɔ̱ɔ̱kɛ. So mɛn cɛ la̱r rɛy ŋi̱th kädɛ wä ɣɔn kɛ lätni i̱ yɔ cɛ succeed bi cu ŋa̱c i̱ gul i̱ gɔaa gul ŋi̱th ɛ tɛɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee luäkä. Ɛn cu duɔ̱ɔ̱r yor i̱ kɛ gui̱i̱r raan la ram mi tɔt kä ji̱ gui̱i̱r raan a thilɛ yɔw a thil nɛn ɛn ram mi ci a lɛ duɔ̱ɔ̱r bi lɛɛr bi guic bi min ɣɔn kɛ wä dee la lät. Ki bi wä car thi̱n gɔaa mi daa thuɔ̱k. Inɔ köök ɛn tëë lat ɛn tëë lat kɔn ni wal tëë lat nɛy kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱r rɛ kɔ̱kiɛn. So ri̱wdiɛn tämɛ ca kɛ nɛn. Kä thil nɛy secret mi dɔ̱ŋ kɛ ja̱ŋ duni ɣöö kɛ symptom tin guic nɛy kɛ tin tuɔɔk. Inɔ mi ci ŋa̱c ɛn ɣöö inɔ mi tuɔɔk wal bi ŋa̱c ɛn ɣöö mi ji̱ ram te cär ti ŋuan bi guic mɛ inɔ mi tuɔɔk bi nɛmɛ bɛ wä tuɔɔk run gɔaa mi kä la wee a tuɔɔk ɛ la thuɔ̱k. Ɣän dee jiɔn ɣöö ci tɛth lɔcdä kɛ ta̱a̱n lät yɛn kä social media mɛ la yɛn duundan wee a lɛl tëë nɛy ti tɔr tämɛ. Ti bi liŋ kɛn ti lan ka lat ti kä bikɛ kään kɛ kɛ. Ɛn walɛ cä ben agenda ni kä da̱ŋ diɔ̱k tin bä ruac thi̱n. Ɛn bä ruac kɛ caap tin ca lat ja̱a̱ŋ ɛn tamɛ ti lät kɛn kɛ. Kɛ ja̱a̱ŋ mi la raan ɛ kumɛ diɛn cɛ fail, cɛ fail already, ca nɛ kun nɛn kɔn diaal. So ko cɛ fail kumɛ. Ca fail kɛ cɛŋ kɛ la gua̱a̱ bɛr la naŋ. Fail kumɛ mi kɛn election nhɔk. So bɛ nɛy ti ŋuan bɛ kɛ näk kä bɛ gua̱a̱ bɛr bɛ naŋ dal dal. Mɛnɛ mɛ wëë fail ɔ bɛ wä jɔɔc ɛ cäŋ lar jɛ raan mi nɛn nan mi kɛn nɛn kä social media gɔaa bɛ ga̱a̱c bɛ lar ciɛ thuɔ̱k ko̱ ci na ŋɔaŋ ca guiy dɔ̱ ca bi luaŋ. Bɛ wä pɛn thi̱n kɛ cäŋ kɛl. La mi thia̱k thia̱k jɛn ɛn camera la tëë ta̱a̱ mi rɔ din. Bi kɔn ɛ ga̱a̱c. So kumɛ cɛ fail. So ko̱ cɛ fail tëë caap ti lat ja̱a̱ŋ kɛn tamɛ ti cɛ guic ɛn ɣöö bi kɛn kɛ lat kɛn caap ɛ tɔ̱. Kɛ dɔ̱ dee kulɛ succeed kiɛ dee kɛ kɔn kulɛ thɛr cäŋ bikɛ lɛ wä fail. Agenda nhiam bä ruac kɛ caap ti lät ja̱a̱ŋ kɛ bä lat tin diaal tin guecä tin bi ja̱a̱ŋ kɛ lat has a caap. Agenda rɛwdɛ bä kɔn lat tin dee kɔn tin go̱rɛ dee nuɔrä dee kɛn kɛ lat kɛ kui̱ caam tɔ̱tɔ̱. Kɛ dee ga̱ŋ kul te wan dee rɔ kul luaŋ ga̱ŋ. Agenda in guudiɛn bä ruac kɛ mat ɛn da̱a̱n ci mat kɛ party ni kɔn diaal tin te kɛ opposite. So tiɛ mɛ bä lar thin. Ala mi kuay a tok mɛ nhiam ala ja̱a̱ŋ. Ɣɔn kɛn caap ti ŋuan. So duŋ a biɛm nɔm mɔ cɛ kɛ lɛl la ci kɛn a lo̱k ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kɛn ja̱a̱ŋ mɛ gul kɛ tëë yɔ. Kui̱ kɛn ɛ tëë mi dee kɛ lɛ jek mi dee gaat kiɛn jek kɛn ɛ mɛn kiɛn gul a jɛn nä kɛn ɛ gaat kɔn kɛ mɛn kɛ dɔŋ. Ɛ kɛn dɔ̱ ciɛ gaat kiɛn tɔ̱ gua̱a̱th safe mi cakɛ dee jek thi̱n ci kɛn ɛ car ɛn ɣöö ji̱ bɛ tiɛɛw ti kɛ nɛɛ kɔn ji̱ ma yɔam ti kɔn kä ŋa̱t kɛ nɛɛ kɔn thil mi bi na jek. Inɔ an ja̱a̱ŋ ti gul diɛɛr kɛ ja̱a̱ŋ ti ja̱a̱ŋ ŋɔk ti thiee kɛ ji̱ gaa jiök ti kiɛ kɛ ji̱ käny. Ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ti gul diɛɛr tin guic ɛ te riɛk, but ja̱a̱ŋ ti ɛ kɛn ti ka under full protection. Kɛ ɣöö kiɛ rɔ kutdiɛn kä cɛ mal lat kɛ nɛy ti cɛ jiö nyuɔr ɛn guak yɛn nɛy kɔ cuan border yɛr ku gaat man ku nuɛr kɔn näk kui̱c mi mɛmɛ cɛ rɔ thiam i̱ kuoth wä naŋ kɛ nuɛr kɛl. Cɛ cu dueer in ram mɛɛt mɛ tekɛ kɛl i̱ dueer cɛ nɛɛk naŋ ca wä näk ji̱ kum. Mëë ŋuɛn a biɛm nɔm thiecä kä ɣöö mɛ ca na ɣä näk ɔ nɛy ti dɔ̱ dee yiɛn ɣä mi kuk a cuäär. Kɛ ɣöö kual kɛn ɣɔk ci kɛ näk ni na. So jɔc ka̱n kɛ respond ci kum ɣä dɔl ɣä ci ŋuɛn jiɛn di kɛ ci kɛ nɛɛk kiɛn col. Nɔmɔ tɛ ca riɛk di̱i̱t ja̱a̱ŋ thi̱n lät kɛn caap. Nɛmɛ bɛ ku lat guänh kɔn diaal, especially kä ɛlɔ̱ŋ yɛn jiɛ bɛ wä ɛlɔ̱ŋ kä nɛy ti cɔal i̱ Bul tin te kä Mayɔm. So ja̱a̱ŋ ci kɛn ɣɔn ɛn ɣöö lat kɛn mal ɛn ta̱mɛ kɛn Mayɔm thil mi ba lɛl ɣɔam ɣän kɛ. Inɔ nɛy tin ɣɔam Mayɔm kɛ ji̱ bɛ tiɛɛk kɔ̱kiɛn tɔ̱ tëë ci demonstrate cɛ ŋi̱i̱c dee na ka̱c raar kɛ kui̱ kɛ ɣöö te riɛk kä sijin. Nɛy ti bɛ raar kä social media kɛn ɛ kɛn yɛr wi̱c nath kɛn ji̱ SPLM-IO kɛn tekɛ ko̱r cikɛ ji̱ Mayɔm. So my friend, let me tell you true. La ja̱ŋ ɛ cɛy-tan. Inɔ ja̱ŋ ɛ cɛy-tan. Mi lar ɛ ja̱ŋ ɛ cɛy-tan kɛ jiɛ ŋu cɛy-tan ɛ gua̱n kackɛ mi la ya moc kɛ ti ŋuan kɛ pɛth i̱ yɔ kuul ɛ wee ci ti ŋuan tɔ̱ cikɛ jiäk ɛ gɔw kɛ bikɛ yo̱ bath nyun kä bi kɛn moc riɛk. Ja̱ŋ ɛ cɛy-tan. Ɛn tɛɛ bɛ nɛɛkun bɛ puɔk ɛ yio̱w yɛn Bul bɛ puɔk ɛ yio̱w official kun ba ɛ nyuɔr nyuɔr ɛ thil ŋu ɛ ca ŋa̱c ɛn ɣöö cikɛ yɛn tɛɛ duer kɛ ɣöö yɛn col nɛɛkun duun ɣöö nɛy ti ɣɔm yɛ bä lɔ̱ŋ. Ba kä ɣöö go̱r ɛ la dee SPLM-IO. So i̱ run ci wi̱cdun ruëëc ɛ cäŋ wëë ruëëc ni thaar kä ŋot ɛ kä regime Salva Kiir ka̱n ni gɛr bikɛ yɛ pɛrɛ kä mi jiɛɛŋ bia wiɛɛ mɛni ram mi te gua̱a̱r nanän. A wä lɔcdun ɛ gɔaa nɔmɔ. So cua tekä ɣöö ca mal lat bia rɔ cu pal piny. Inɔ. Kööbɛ bɛ ji̱dun bɛ thiäŋ kɛ kumɛ la yɛn go̱o̱rɛ jɛn te symptom go̱o̱rɛ jɛn dɔ̱ cɛ ɣɔn. Köö dee ja yiëk kärɔ̱dun la wur yal pul ja̱ŋ dee ko̱r cu tɛr ni wi̱i̱dun dee rɛ̈t kärɔ̱ dee näk kärɔ̱ dee yɛ kulɛ guic dee nɛɛkɛ col. So cɛ gak dɔ̱ tëë mi guic pul ja̱ŋ ni ci pul ja̱ŋ cɛ gaat bi wä näk. Dɔ̱ bi yiëëth kɛn kɛ nɛy tin ci kumɛ lo̱k. La puɔ̱ny wuni bɛ mɛn päl kɛn gaat kä go̱o̱r kɛn mi dee mɛn näk ɛlɔ̱ŋ kɛn gaat ci kɛn go̱o̱r puɔ̱ny wuni kɛn ja̱. At that time. So ko̱n cɛ jɔɔc ci kɛn lɛl kɔŋ kɔc a te ɛ cap dɔ̱ŋ lɛl nyɔk lɛni jɛn kul tek ɣöö mal lat. Ɛ mal lat kɛ mal mɔ dee te dup ti ŋuan dee tuɔɔk thi̱n mi kɛn mal lat. Dee kɛn pul ja̱ŋ jiö ji̱n ba i̱ gɛr gua̱r diɛn ci mi ca raandun kɛl ti to̱ ŋa̱t ca gɛr kä Fangak ca ram mi gɛr kä rɛy lɔɔkä. Dee kɛ pul ja̱ŋ lɛ jiök bä ji̱n ba i̱ lɛ gɛr gua̱r dɔ̱ŋ dee kɛ pul ja̱ŋ woc kɛn ŋuɛn tin te te diɛn mɛc dee kɛn naŋ kä gua̱r diɛn. Kä nuɔ̱ɔ̱r ti kɔ̱ŋ dɔ̱ dee naŋ rɛy ji̱ käny kiɛ dee naŋ rɛy bɛ tiɛɛw di̱i̱t mi dee lɛ wä nyuuth thi̱n kiɛ dee naŋ rɛy ja̱a̱n bä dee ja̱a̱ŋ ɔ gaŋ. So gua̱a̱ mɔ dee ku lɔ te baŋ ti bi ŋuɛ̈nikiɛn kɛ dee kɛ dee ku lɔ ben. Dee kiɛ dee dɔ̱diɛn dee nööŋ dee bi lath kä Mayɔm. Kiɛ rɛy bɛ tiɛɛw dee ram mi dɔ̱diɛn nööŋ mi ja̱ŋ. So mi kɛn ŋa̱c te nath te duɔ̱ɔ̱r ca nɛy ca pul ja̱ŋ woc kɛ nɛɛk kɛ ko̱ tekɛ mɛc. Dee kɛn ko̱r cu tok dee kɛn gaat cu näk wanɛ kɛnɛ mɛn. Kɛ dɔŋ. Kɛ kɛn class tin go̱o̱r kɛn special gaat ɛlɔ̱ŋ kɛn mɛn go̱o̱r kɛn kɛ lɔ̱ŋ. Kɛ mɛn kɛn daap gaat tɔ, gaat kɛn kula future kɔn tɔ. Tin bi gaat kiɛn lɔ dhɛy ku cɛŋ kɛl kɛ ŋuan. Inɔ la ja̱a̱ŋ ci kɛn lät ni in tɛmɛ ku kɔn lat la raan wä kɛ ja̱a̱ŋ bi wä nyuur lät ni yio̱w ti cam mi walɛ lät kɛn ɣöö gaat kiɛn cɛŋ kɛl bä ŋuɔt. Dee population gaan kɔn dee thuk dee gaat kiɛn kɛ wä tiam ŋuan cɛŋ kɛl. Kɛn ɣöö dee tëë gaan kɔn dee jiɛk dee gaat kiɛn gɔw dee kɛn wä nyɔk lil the same to mɛn ci kɛn lät kɔn dee kɛn wä nyɔk dee gaat kiɛn wä nyɔk lät kɔn kä gaat kɔn. So nɔmɔ jɛn lät ja̱a̱ŋ mi nyuun ɣöö yɛn cua jɔŋ. Cua jɔŋ ji̱ a kööp a gɔw a tekɛ cuŋä te wi̱cdiɛn cuŋä ŋäc kɛn ɛ ko̱r jaathin. Thiäŋ bar gua̱a̱m mi ro̱l gaat jaakathin te wi̱cdiɛn cuŋä ŋäc kɛn ɛ ko̱r jaathin. Ji̱ kɛny kä gaat jiök, gaat ma jiök ka cuŋ kä cäŋ mɛn te tha̱a̱ŋdiɛn ŋa̱t te na cuŋ kä ŋäc kɛn ɛ ko̱r jaathin. Inɔ. Gua̱a̱m mi bä kä Unity State bä dhiɛ jɛ ji̱ bɛ tiɛw ri kɔŋ ti ci ŋa̱c ci dɔm ni state te ka cuŋ ŋäc kɛn ɛ bi ko̱r ni ben kä kɛ. So go̱o̱r kɛn ɔ Mayɔm ko̱ kɛn guic lɔ ɛ powerful. Kä jɛn gua̱a̱th ɛn go̱o̱r kɛn ɛ ba dhil näk ko̱ ci kɛn näk naatɔ. So bi kɛn dhil lat. Bi kɛn dhil lat. Kualɛ jiɔni yɛn cuarɔ päl piny. Cua bit la mi ŋot tëë guäthi ti yɛn kɔp ciön ti tëë guäthi la UNMISS. Ki tëë guäthi kɔ̱kiɛn ti dee yɛn gaat naŋ thi̱n ce̱tkɛ border country mi tëë country thiek yɛn mi tëë refugee camp. Please. Wuɔcɛ gaat rɛydun. Kɛn cia gaat woc kä ta̱a̱ kɛ kal bum bum mi bia ŋa̱c ɛn ɣöö te yɛn kɛ ko̱r ko̱r nam ŋäc yɛn te yɛn kɛ ko̱r la gɔaa ci lia̱a̱ ca di̱t ɛ cäŋ yɛ pa̱räkä. Inɔ jɛn go̱r ɣöö bia jɔŋ i̱ yɔn cia kulɛ jɔŋ bɛ riath nhial i̱ jak. Dee riath nhial dee gaat bök ya dee cap mɔ dee la dee pul ja̱ŋ dee woc in wan dee naŋ gua̱r diɛn mi cɛ guiy lo̱k ci pul ja̱ŋ na bi näk kɛ näk in go̱r lɔcdi jɛ. Dee ram mi dɔ̱ŋ kɛn dee dee gɛr thi̱n dee mac wä yɔt pul ja̱ŋ gua̱r mi dee diɛn. So dee näk kɛ näk mi di̱i̱t kä dɔ̱ ci ŋuɛ̈ni tin dee na luäk cikɛ jiɛn. So nɔmɔ bɛ la̱t. Ta̱a̱ kä stand by cua guic in ɣöö cɛ i̱ cɛ thuɔ̱k kɛn thuɔ̱k. Ŋuɔ̱t lat kɛn jɛ köö lɔ̱ŋ guic nɛy kɔn nɛy te kä social media. Tin lat ja̱a̱ŋ kɛ. Cikɛ te dee raan guic ɛn ɣöö mi bi thuuk lat kɛnɛ la mi bumbum mi ci leny ni 91. Kɛ ɣöö ja̱ŋ mi ca ram kɛl näk kɛ la cia näk ni Kuoth. Ɛ kɛn ɛ yɛ nak yɛ Nuɔɔri ci jiääk, but kɔn mi a ram kɛl näk ba dhil col kɛ nɛy ti ki̱th la ben ɛ dhal näk kɛ ɣöö la kɛn ko̱r ben ɛ thɔɔl. Ram kɛl ɛ guic kɛn ɛ dee pa̱a̱r kɛ nɛy ti ki̱th kä Nuɔɔri. I don't know mɛn dee kul tekɛ kä kɛ sufrir ti nɔ kä thilɛ kɛ ko̱r mi lua̱ŋ kɛn kä ci kɛn ɛ käm Junub Sudan raar thilɛ pɛl leny kɛn ɛ kɔn. But köö kɛn kɔn ben jiäk kɛ gua̱n kɔn ci ben thia̱a̱c ti ca ŋa̱c ni ɣöö dɔ̱ jɛn ta̱a̱ Nuɔɔr diaal, Nuɔɔr diaal ni ti jiäk ti miɛth. So kɛn guic ni ɣöö thilɛ kɔn ba li̱w. Ɛmɛ ci mɛn kɔn wiaa bä köö ca lia̱a̱ ŋic köö röl jɛ guɔ. Thilɛ ram mi cɛ kɔn guic ci thilɛ kɔn luäk bä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä ta̱a̱n ci kɔn ku guic ku kɔn guic ni simply. Mi li̱w na köö lia̱a̱ cɛ la niw kɔn na kɔn ni ciaŋ kum. Ci wi̱i̱ ci mer na thik thuk kua ban lat kä ni jɛ ca na na guamɛn. Kɔn ɛ la lat ci ɣöö ci raan dee wi̱i̱ kä mɛn dee wi̱i̱ bä mi ci wun lɔcdiɛn lɛ buɔ̱m. Duundɛ ɣöö canɛ ŋi̱i̱c ni ɛ köö na kɔn ciaŋ cɛ dee mɛn ɣöö ci kɔn lia̱a̱ jek ɛ bec. Inɔ ɛn tɛmɛ ca ku näkɔ köör diɛw jɛn wen tekɛ dɔ̱th ca jek ɛ jɛn kul tekɛ wi̱i̱ ɛ di̱i̱t ca na näk ɛ Nuɔɔr ca na nyiɛk ɛ jiök. Ti ciek mi ruac cɛ wee ba tin wee ba dhil naŋ ba bäk ni puɔ̱ny ma yɔm. Kä ruac mi a lat nɔ ciek tin kul te lɔc wuni tin ku wuni lɛ biɛt kɛ plan tin dit. Ku lɛ teni. So nɔmɔ go̱o̱r jɛ bia te kä stand by. Ca ban dɔ̱diɛn lät ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ. Mɛ gul kɛ na näk ɛ kɛn dɔ̱ŋ nhɔk America kɛnɛ European Union. European Union, I mean. Ɛ kɛn dɔ̱ŋ nhɔk jɛ ɛmɛ lät kɛn ɛmɛ. Kui̱c kɛnɛ lo̱k jɛ ji̱ UNHCR in te guam mi la ji̱ human right kɛn ji̱ UN tin tekä UNMISS tin luäk na guäth ni diaal. Ca data ni kɛn ca collect in full. So ca nööŋ ca bi ŋa̱c in ɣöö kɛn kɛ terrorist. Kɛ terrorist in kumɛ South Sudan ca terrorist in täm. Cɛ lɛt kɛ lat dee lat kɛ Iran cɛ ŋɛ kɛ Iran cɛ tok kɛ America mɛ direct. Ɛn ko̱r bi kɛn ba kulɛ wä nɛ kuäär. Tok jɛ la näkɛ ni puɔ̱ny Iran yan ti wi̱c tin kui̱ tin ti laarɛ dee na moc kɛ freedom näkɛ kɛ cu na thuk ɛ näk. Mɛ mɛ na rɔ bar na wä US na wä nith na wä a demonstrate näkɛ na run. Inɔnɔ mɛ cɛ ŋɔaŋ ci cɛ wee wä nhiam mɛ America mɛ wee in bɔl ko ji̱n ɛ cu ŋa̱t lɛl ca reform nööŋ näkɛ na. So näk nath kä mi cuɔ̱ŋ na kä lɔr. Cɛ cua gua̱n tɛr America mɛ. Ca cu dieth mɛc ɛ nɛy tin go̱o̱r America mɛ go̱o̱r kɛn kuäär ca jiök mɛc ti. Yieen America mɛ bak ben kɔɔr cɛŋ kɛɛl. Mɛ America mɛ ko̱r in di̱i̱t kä kap kä America mɛ la wee cɛ ni mɔɔr la kɔɔr yɔm la bɛl cam bɛ kɛ thuk. Cɛ ko̱r in di̱i̱t kä kap kɛ di̱i̱t kɛ li̱w na ci nɛy tëë kɔn ɛ kui̱ li jiök wa mi tɛr ko̱r cikɛ wä dual ram mi nyuur gua̱a̱r ca jɛn kua̱r yɛ kuɔm ɔ ca wä näk mɛ kuäär. So the same to mɛn bi tuɔɔk South Sudan tamɛ köö cik a terrorist. Bɛ jɔc ba dhil moc kɛ mi bikɛ käp ɛn Salva Kiir Mayardit kɛn kɛ nɛ kɔn ti. Nɛ kɔn la wee dɔ̱ ci gɔw ti dɔl kä na social media yɔn ya Nuɔr näk bi raan bi raar lat ni ti gɔw lur wee kɔŋni. Ezekiel Lol Gatkuɔthni kɔŋ cuɔr a leni dɔl kɛ ni na i̱ dɔ̱ lat kɛ mi gɔaa bi luk kɛ jek ni waal köö mi car kɛ ni jɛ bi Salva Kiir bɛ li̱w bɛ cu li̱w ɛ dueer kɛl nɔ. Ci jɛn tuɔɔk Salva Kiir ci jɛn te decision kärɔa buɔɔt kɛɛliw tëëkɛ decision ɛn raan tëëkɛ riɛt mi lar kä social media mi ca nɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Run mi Salva li̱w bɛ ŋot kɛɛp na including nyar ni Adut Kiir Mayardit mi kual lar mi dan ɛn ɣöö Salva Kiir mi a cɛ lat ni. Ɛ ɣöö ram mi te ŋiɛth tëëkɛ juey. Kömi car jɛ bi li̱w cɛ gaar kɛ moc rɛ gaar kɛ tëë nööŋ kum tɔ lɛt kɛ jɛ kɛɛl bi luk lɔ te wi̱i̱diɛn cɛŋ kɛɛl. Kɛ ba thiec mi lat tɔ̱tɔ̱ mi dan ka riɛtdun nɛn mi lo̱k jɛ nɔmɔ kɛ jɛ bi raan condemn ba kul lo̱k ni jɛ. The same to nɛy diaal bit. Cɛ lat yɛ kä video cɛ lat cɛ ŋiɛn ɣöö ka analyzation dä ala mi la raan naŋ kɛ mɔ cɛ ma kal kuɔlɛ a naŋ cɛ ŋi̱i̱c ca na ɔ näk kä rɛy lɔɔkä. Nɛy tɔ̱ tɛ ca gɔ̱a̱r wi̱i̱dɛ ca nɛn nɛn pan lat lur rɛy kɔŋ kä warɛga ɛ ca gɔ̱r ɛ decni. Cikɛ nɛy tëë ca näk ɛ Pan Gak kɛn kɛ wä naŋ kɛn kɛ wä lath tëë a näk kä Jɔŋlei go̱o̱r kɛ wä lath kɛ wi̱i̱ Johnson wä luny. I̱ wa kɔmandɛ ci na jiɛ tëë nɛy ti jiɛn wi̱cdiɛn cikɛ civilian wä näk. Mi wee kɔk wä Johnson wä luny rɔ wä luɔ̱ŋ kɛ wä bɛ rɔ lɛl bɛ rɔ defend. Ba kap i̱ Makal Kuɔl ba lar ɛ Makal Kuɔl näk na. Run kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn ɣöö dɔ̱ lat jɛ Johnson wä luny tɛ bat kä document ca gɔ̱r i̱ mi la Makal Kuɔl. Ciɛŋ kɛn wä luk ben ba Makal Kuɔl ba kɛp ba naŋ gua̱a̱r luɔk ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Bi kɛn yɔ̱c kɛɛl kɛn ja̱a̱ŋ. Ɛ la ja̱a̱ŋ ci kɛn ca̱a̱p ti ŋuan lat. Kɛn lat lo̱ bikɛ kɔn näk kärɔ. Bikɛ kɔn näk kɛ yio̱w Junub Sudan kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn bi kɛn kɛ jur. Kä bikɛ kɔn näk kɛ luk. La banɛ lɔ luk kɛ rɔ ban lɔ näk ci mi ca Riɛk Macar yiɛn ɔ Taban Dɛŋ Ga̱a̱c ni kɛ ni lo̱l gat kuɔth ɛ ŋa̱a̱ni i̱ ɛ Riɛk yan kɛ bi nɛy dɔ̱ a nakä. Bi nɛy lɔ kuäär lɔ jek. Cikɛ Riɛk ja yan kɛ täm. Mɛnɛ pa̱nykiɛn ɔ bä cieŋ kɛl bi ja̱a̱ŋ ɛ yɔc kɛ kɛl ba duɔ̱ɔ̱r la wi̱i̱diɛn ɛ kɛn ɛ näk nakä ti la nɛ yio̱w cua luɛŋ ba tin ca gɔ̱r document ti a gɔ̱r ba wä nyuɔth. Cieŋ kɛl ku raan ɛ wi̱i̱ a wee ko̱r defend nɔ, nɔmɔ ka̱n lat ba jiök kä mëë ca i̱ woc lät ci lo̱k ɛ ni. Bɛ wee ka̱n lo̱k ɔ kä mëë ca i̱ jiök woc i̱ lät kɛn jɛn ɛmɛ. Nɛmɛ jɛn i̱ woc i̱ lät kɛ ca i̱ jiök näk i̱ civilian kual i̱ ŋɔak. Wi̱i̱ kuak kɔk mɛc i̱ ba civilian bɛ näk. So mëë kɛn show up kä social media bi rɔ defend jɔɔc ɛ ti ki bi rɔ defend kä South Sudan kä parliament. Jɔɔc ɛ ci ŋa̱th ɛ ci ŋa̱th dɛr. Cua i̱ yo̱ pɛl ka̱n lɛ naŋ kä sijin cua i̱ yo̱ jiök with dhɔr cua i̱ yo̱ terminate. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kä nɛy ti kua terminate ba i̱ terminate gua ba i̱ lɛ la kuäär gua ti gɔ̱a̱r kɛ ja̱a̱ŋ ti lat kɛ kui̱diɛn ti bikɛ jek cieŋ kɛl. Kɛ plan mɛ very long term plan, ja̱a̱ŋ plan in full. Ɛ ɣöö jek kɛn Nuäär ti bum kä ko̱r. Duŋ ɛ do̱r nyun nyun daa jɛ riaar do̱r nɔ. Duŋ ɛ ɣöö te Nuäär ɛ ko̱r thil ni jɛ ruac. Inɔ ma ruac but tekɛ ko̱r ɛ jɛn kä ruaadɛ kɛn kɔn. Kä nɛy diaal ti kɛn diaal bi kɔn dɔl kɛ cɛŋ kɛl kɛ nɛy dɔl kɔn kɛ ɣöö bi luk ɛt mɛ mi wec luk ben kɛ ɣöö luk bɛ ben tɛ̱̈. Mɛ ji̱ human right ku lɛ lɔ ca na invite ci na kä Washington DC. Cɛ jɔɔc gɔaa ni wä ci UN ci Salva Kiir cop guay lat yɛ mëëdan wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëëkɛ gua̱a̱ la cop mi lɛ bɛ la cop. Mi ci macuer inɛɛp ala ci kua criminal in di̱i̱t in ci ku macuer inɛɛp ca i̱ ku lo̱k wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw a i̱ ku lo̱k ɛmɛ nɛ diaal ca ku ŋa̱c inɛk ina mi jiɛɛk. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n a ku thiec i̱ garɛ ni kua ka̱m a kua go̱r nɛ i̱ ku ilat kɔn jɛ. Ba i̱ cu ben käp. Inɔ ciɛn tɛ Salva Kiir Mayardit ba käp nyin kɛn Africa dan thil ram bi riɛt kä wi̱i̱t in thiek jɛ except Uganda. Kä ba kä hand down kɛnɛ ŋa̱t go̱r kɛn da̱a̱r wä kɛɛl kɛnɛ Museveni. Ku kɛn i̱ pa̱ny cɛn ti näk na kä East Africa ti niɛr East Africa. Inɔnɔ. Salva Kiir ca gua̱n liɛth cäŋ i̱ tëëk ɛ riɛl mëë lar. Min kuɛn la jiök ɛn ɣöö wuni riɛl la lat kɛ ja̱a̱ŋ ti raan la duɔɔr ti ti gɔaa mi tëë mi ca lat. Ci Salva yɛ riɛl lar. Cɛ duɔɔr thur cɛ raan thur mi rɔɔdɛ ŋap cɛ dep lath ŋuɛɛdɛ. Kɛn ram mi ku lɔɔn i̱ guɔc ɛ dep cɛ kulɛ kɔt kɛ kɔm nyɔk. Ram mi ja wi̱i̱ kɔm ŋaap rɔɔdɛ. Ku ram mi cɛ kɔt kɛ kɔm nyɔk wi̱i̱ ram mi cop ku dep lɔ käm ram ŋuɛɛr ran. Ci ram mi ŋaap rɔɔdɛ cɛ ɣɔn dee ram mi go̱o̱r ɣöö dee ram mi ɣɔk dee kɔm ram mi ɣɔk dee ram mi pɛn. Pɛn puul. Dee cu lɔ li̱w. Cɛ la raan go̱o̱r ɣöö läthe cɛ dep lath ŋuɔ̱ɔ̱dɛ kualɛ wee luakä luakä ji̱ cu kulɛ ɣɔn dee ɣä ɣak ji̱ puɔl. Ram mɔ ɛ Riɛk Macar. Ɛnɔ ala Salva Kiir kä mɛn cɛ plan cɛ plan ɛn ɣän kɔn ɛ Riɛk ɛn ɛ li̱w kɛɛl. Ciɛŋ kɛl kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri nyuɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱n ti kɔ̱kiɛn ti ko̱ ci kɔn ŋa̱c ɛ cam jiɛc ba cu lɔ kuany ram kɛl kɛ bia cu lɔ pal ruec ɛ run da̱r ruɔ̱n kɛl bia wuɔ̱ny piny bia kɔm nyɔk ɛ jɛ. Jiɛkni Riɛk ɛmɛ lɔŋ ɛ jɛn bi na lɔ pith ɛ ti bi duɔl lɛl. Kɛ jɛn bi te international relationship bɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri naŋ thi̱n bi Nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ te maar kɛ dörɛ kɔ̱kiɛn kä bikɛ buɔ̱m bɛ ro̱l Nuɔ̱ɔ̱ri bɛ moc kɛ ŋɔak kɛ ŋɛɛ jɛ kɔn ja̱a̱ŋ te kɔn corruption. Ci kɔn bɛ ca̱a̱p la ti ca kɔm bi jek ɛ cäŋ cɛ dɔ̱ŋ bi Nuɔ̱ɔ̱ri nyɔk nɛ guäl. Köö nɔnɔ ɛ nɛy li̱w kɛɛl kɔn ɛ Riɛk bi nɛy rɔ dhil nak kɛɛl kɔn jɛ. Inɔ yɔ mɛn cɛ ram cieŋ a yɛ bä li̱w bä Riɛk nak jɛn kul tekɛ Riɛk ji̱ thiec yɛn bä Riɛk nak. Bi nɛy cu li̱w kɛɛl bia kɔm cu lɔ lɛl kɛ nɛy ti nyɔn nyuɔ̱ɔ̱n ti. Kä kɛ Nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn ku kɔn gui̱i̱n tekɛ jiök bä ɛ cäŋ ci Riɛk li̱w bä kɛn jɛn Salva Kiir Mayardit kɛɛl ca ku jiök kua ben wiaa kuäärkä. Ci kɛn kuäär dee nhɔk bä dual kɛ ja̱a̱ŋ dee raan lar ɛ ya wän ja̱a̱ŋ bä kulɛ guɔ̱ɔ̱r jɛ la dee kɛn the same thing in ci kɛn a dap ni wä bika nɛy ti ba yak ni kɛ jɛn dee kɛn wä la lɛt. Kɛ jɛn kual nhɔk kɛ ja̱a̱ŋ ɛn ɣöö gɔaa ni kɛn kä ɣöö dee Riɛk dee survive. So nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö ca̱a̱p in lɛt ja̱a̱ŋ kɛ ŋuan kɛ go̱o̱rɛ jɛ ban rɔ gaŋ mi kɛn wee tëë mal. Cua guic ɛn ɣöö mal. Mal ci ni kɛ mɛn tekɛ ji̱ Gambɛl mi la bɛr a bä bi ka mal a thin ba wec yec kun a la wee ti naan ni diɔk a ca yio̱o̱ ca ŋak wä nɛ guam kä New Land ya wec yec kä ŋa̱t kä arɛs kilo ca ŋak jiath ca kin. Inɔ a jɛn the same to mɛn lɛt ja̱a̱ŋ. Bi kɛn a jiö mal a thin ba yɛ gɔl ci ji̱ ŋa̱t kɛ tɛmɛ ci kɛn tëë nɛy ti näk raan ram ci raan näk. Kä guɛcdan kɛ jɛ mɛ ku kɔn guic mi ci raan näk di päl i̱ wa go̱r ram mi dɔ̱diɛn. Di yi guic pal ni ji̱ puc ci rɔ dee gaŋ. So jɛn bi kul jɔɔc yɛn ji̱ Mayɔm gaŋ rɔ. Kɛ tɛy kɛn wee Mayɔm mi thilɛ jɛ thi̱n jiök ni ɛ ter wiaa nak na ɛ ŋäc kɛn ɛ kɛn näk na tɔ i̱ kual ɛ gɔl i̱ ba ɛ gɔl ci thuɔk. Go̱r ni cap ɛn bia dhɔŋ ɛ ba lia̱a̱ ba tuɔɔk ni dhɔrun bɛ kulɛ wä yiëë bɛ tiɛɛw dɔ̱diɛn. Ɛ bia lar cɛ kɔ lat mëëdan. Thil ram ci raan näk mi dee päli wa go̱o̱r ram mi dɔ̱diɛn kä te puɔ̱nydɛ thi̱n ŋa̱c jɛ ba jɛ. Inɔ köön ta̱mɛ nuɔɔrä mɛn bec mɛ ca lar ɔ ca manyɛ yɔm ya gɔl dun a ya tɔ̱ liŋ a dee kɛ ben nɛ kɛn ma ŋäc kɛn ɛ ko̱r jiɛk ɛnɔ bi dun a ya loc tɔ̱ɔ̱c ba do̱r i̱ päl. I̱ ci na buɔ̱m. Bikɛ ben köö tekɛ mɛc ci yɛ kä ɛ kumɛ tekɛ riath nhiali. Bikɛ ben ɛ bɛ da̱k ma yɔm mɔ bi ram ni ɛ wuɔr mi wëë kɛn cia ci ŋuɛ̈ni ci kɛn ti nyuur kɛ gɔaa bikɛ bi kɛn nin nyuur kɛ. So go̱o̱rɛ jɛ bia tekɛ tension kɛ kui̱ gan. Kɛ kɔn wuni thilɛ kɔn riɛk kɛ lia̱a̱ kɛ jɛ lia̱a̱ cakɛ wut mi duŋ wec ben bi dhil li̱w. But jɛk ni gat gaat tiɛɛrɛ kɛ gɔaa gat gɔaa. Gaat tiɛɛrɛ kɛ gɔaa gaŋkɛ. Cua kɛ ja pɛl kɛ ja̱ mɛn dɔ̱diɛn. Ca bɛ jany jany ya lat pan. Duni ɣöö ba kual lat kɛ nuɔɔrä kɔn ci kɔn dɔ̱r. Ŋi̱ dhanɔ mɛ ci jiɛɛk ni kɛ jiɛɛk in jiɛɛk i̱ tëë gaat ti jiɛn 150 ti ba kuany. Ti ba naŋ kä Rumbek kä Warrap State ti wä gɔ̱a̱r thi̱n kɛ scholarship gaat ti tek primary school. Instead of wä dee bɛ lan primary school kä Unity State dee yɔ jiö lar gaat ti ba gɔ̱a̱r a kumɛ kä bä kä Central Part yi bä tiɛw mɔyɛ kɛ ti ciɛr köö na thi̱n ti gaat bä tiɛw ti thuɔ̱k gɔ̱a̱r. Diɛw jɛ gaat cäŋ ni mɛn kä bä tiɛw dee ni puɔ̱nyɛ cäŋ göör ni ɣöö bi ti ciɛr mɛn bä dee mɛn jek rɛy bä tiɛw ti dee primary luaŋ ŋi̱i̱nɛ kɛn ni class kɛl wä class bädä. Dee mɛn bä tiɛw jek mi lɛl go̱r mɛn ca wun go̱r cɛn wun dee lar kuɔl a degree in di thuɔ̱k. Kɛ ji̱ bä tiɛw gɔ̱r kä Uganda. Gɔ̱r kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn ka gɔ̱r kä kä Ethiopia. Dee thil ti ciɛ thuɔ̱k. Kä bɛ jɛ dee wi̱c ŋäc lɛr guam iŋu ya yɛ kam kɛ guam. Cäŋ jiɔni guanikiɛn manikiɛn kua duel gɔ̱r kua la dee lat cɛ lueek kuthni dee buth kɛn kilɛth. Dee wi̱diɛn dit dee no̱o̱ŋ bi lɛk buɔ̱n kɛnɛ kuak ti ciɛn cuaŋ tin ŋi̱i̱c kɛ yio̱o̱kiɛn dee kɛn yek ca gaat ŋi̱i̱c. Gaat tɔ ba kɛ wä näk kä guɛcdä. Cɛ dee mɛn duel gɔ̱rä ma dɔ̱ŋ. Ja̱ŋ ku go̱r ɣöö guur gaar mi nhɔk ɣöö dee gaat gɔ̱a̱r ŋut däk ɛ duel gɔ̱rä mɔ mi nhɔk ɣöö dee na tëk mɛ kuɔl yar in yey ɣöö la duel wal wi̱i̱ a jek bɛ bäk ci mëë bäk ɛ duel wal i̱ tekɛ fan gak ci duel wal nyɔk destroy rɛy lɔɔk. Ja̱a̱ni ɛn yey ti go̱o̱r kɛn ɛ dee na tëk kä mi lo̱k kɛn ɣöö tëk na dee kɛn nhɔk bi na tekɛ future i̱ ba na educate ba ŋi̱eec gɔ̱a̱r. Ciɛ thuɔ̱k. Ram bi gat ɛ thop bi ŋa̱c ci gat ci luɛl. Mi ca muc ni yik yio̱w bi ŋa̱c wa näk ni. Thop ni la ŋi̱i̱c jɛ gat ɛ wa näk bä yio̱w lɔ cam. Cu thop i̱ lät ni thuɔ̱k. Inɔ. Nɔmɔ cɛ dee mɛnɛ mi dee guic jɛ mi gɔaa. Ruac mi jiɛk. Ruac mi jiɛk. Daa cap kɛl wä mi dee lat ni wä köö banɛ gaat jek. Mi wee kɔn dhal cam mi lat gaat te ba bi näk bi wä par gaat te ca näk. Ba nɛy dit ba yi col dec. Kɛ cuɔl dee cuɔl wä. Inɔ ko̱o̱m kɔn ɣä ko̱r dɔ̱k bi luth ŋot ba nyɔŋ kɔn ni bi ŋuan nɛy ti nakä kɔn nyɔk ban caap ti ŋuan lat ba na näk nɛy ti nakä baaŋ thil te diɛn duɔɔr te gaat kä ba na näk rɛy ko̱o̱r. Dɔ̱k bi kulɛ balan ɛn pek go̱r kɔn. Tɔtɔ kɛ caap ti bi ja̱a̱ŋ lat go̱o̱rɛ jɛ bia lɛt ɛ bum mɛn dɔ̱diɛn kä nɛy ni politician ni. Go̱o̱rɛ jɛ bä ɣɔn ɣöö ya, yes, of course. Mɛn dɔ̱diɛn kä nɛy ti politician go̱o̱r kɛn ɣöö bia lɛt ɛ bum, especially yɛn nɛy ti kä unit. Kä SPLM-IO kɛɛl nɛy ti kɔ̱kiɛn. So bia lɛt ɛ bum kɛ ta̱a̱ kä ɣöö bia jal wi̱i̱n ti kɔ̱kiɛn kä ɣöö tämɛ. Cɛ jɔɔc gɔaan ɣöö Salva Kiir cɛ ma sure 100% ni ɣöö ɛ terrorist. Duŋni ɣöö terrorist mi ci wec dhɔŋ la tëë gua̱a̱k kuakni cɛ nɛy tin kula ji̱ wec tin ji̱ mal cɛ juɔc dɔɔr la ji̱ IO. Ɛ jɛn puɔ̱ny la terrorist kɛ ɣöö ca terrorist ba kak wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä ba kak ɛ yɛ. Go̱o̱rɛ jɛ bia dhil ruac ɛ bum bia cuɔ̱ɔ̱ŋdan bia lat. Kä mi wi̱c muɔ̱ɔ̱n yɛ wä moc baŋ bä köön ram mi terrorist. Sometime mi kɛ yɛn nɛy ti bum, a yɛn do̱r bum nak kua genocide la wi̱c muɔ̱ɔ̱n a moc ŋa̱t bɛ moc mɛc bɛ jiök ya gaŋ cuɔ̱ɔ̱ŋdun. Mi wi̱c muɔ̱ɔ̱n yɛ wä jiök mɛc ti. Ji̱ ram ca jiök mɛc ti. Thaacni, thaacni. Cäŋ ba i̱ näk. Cäŋ ba i̱ jiök go̱o̱r ram ba näk i̱ ba mɛc naŋ mi ji̱n patriot. Raan thaacni. Thaacni kä kɛn mɛc mi wa yi cak wee te country mi jiök yɛ bɛ moc mɛc thaacni jɛ. Na ci lɛ lɛl kɛ lat gat ma car i̱ lar jɛ ci i̱ cɛn lia̱a̱ di go̱o̱r tamɛ na thuk. Ci ŋuɛ̈ni wä duŋ cɛ mɛc tha̱a̱cni walɛ puc mi ɛ thuɔ̱k puc nɔmɔ lo̱k ni ɛ duer. Duŋ cɛ mɛc tha̱a̱cni walɛ te ci nɛy ti bi li̱w wal ti cie ci ɛ kään dee raan li̱w ni ɛ juey. Inɔ ci kɛn dee li̱w ŋuan nɔɔnɔ. Ci lia̱a̱ ŋuɔk ko̱ dee ko̱r thuɔ̱k ni wal. Ja̱a̱ŋ mi kɛn liŋ te nuäär ɛ mɛc. Ɛ kɛn ko̱r ben kä Jubɛ dee kɛn surrender. Dee kɛn jiök nuäär i̱ bia ka̱n ɛ kɔm mi jɛn go̱o̱r yɛn. Kɛ dee kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö riɛk. Inɔ. Nɔmɔ dee lat yɛ. Ala agenda in dɔ̱diɛn dee lat kɛ kui̱dan kɔn nuɔɔrä. So kɔn nuɔɔrä go̱o̱rɛ jɛ kɔn banɛ lat ɛ bum. Kä lat in banɛ lat ɛ bum ɣöö kɔn can tekɛ liɛŋ ruac. Duɔɔr mi ca i̱ la duɔɔr Lam ni ja̱ liŋ gɔaa mi ji̱ ram mi tekɛ front line bi liŋ gɔaa kä bi tekɛ plan. Kɛ mi ci duɔr cak liŋ social media kä ji̱ nɛy tin tekɛ breaking news cu dhɔt. Ɛ cäŋ bɛ pak dɔ̱ pak ni jɛn kɛ mi ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ina kac nhial media ca capdiɛn ŋa̱c la kɛn a pɛk kɛ ba nɛy tɔ̱ kulɛ guiy ji̱ kac kɛ bikɛ kulɛ wä bi kɛn a nyɔk pɛrɛ kɛ cɛŋ kɛl. Ɣɔn nɛ bi rɔɔd gaŋ bä kɛn cäŋ mɔ cäŋ bɛ la pak. Yɔn i̱ pak bɛ cu gɔaa. Inɔnɔ. Ci ni tekɛ Akobo lɛt kɛ bum. Cikɛ wä nyuur nan ŋäc kɛn ɛ ko̱r ben la ko̱r wee ben tɛ bi kɛn ɛ ŋak mi kɛn ɛ ŋak pan wala mɛndan. Kɛn kɛ luɔc jɔk ɣöö ci wä nyuur nan kɛ duŋ duŋ diɛn ben nyuur wi̱c kɛ gaat kɛɛl dee na nyɔk näk ɛ näk ɛ näk ɛ na rɛy lɔɔk ni mi. Inɔ ko̱r dee na ben jɛ gaat dee na nuan. Kä kɛn köö mi la juɔc kɛ ba luɔc jɔkɔ. Ala kɛn mɛ go̱o̱r kɛn go̱o̱r kɛn mi tëë gua̱a̱k gɔɔl kɛn ŋa̱t di kuul thil gua̱a̱k. Go̱o̱r kɛn mi tëë gua̱a̱k gɔɔl kɛn na dee kɛn kul bi näk ni mɛn kɛn gaat nɛy di thil mac thil te diɛn mac. Cu ram tëë mac ci kɛn nhɔk kɛ ŋäc kɛn bikɛ li̱w bä kɛ jɛ kɛ lo̱k kɛ ram bikɛ näk nhɔk kɛn gua̱a̱k dee kɛ näk thil nɛy ŋuan bikɛ kul wä köök in nɛy gua̱a̱m in nɛy däk kä wä däk ni mɛn kɛn gaat. Ɛ jɛn ku kɛn humanitarian li jiök a wur rɔɔd ɣöö dee rɛy nhial wä dee na wä bök mi ci kɛn i̱ front line ci cu. Inɔ dee rɛy nhial wä nhial dee ji̱ do̱r yɛ pa bany thɔŋ dee wä jɛ bök. Tɛɛ kuec ci humanitarian cɛ guic ɛn ɣöö thuɔ̱k nɛmɛ ca mi dɔ̱diɛn. Kɛ jɔc ɛ tɛny ɛn ɣöö violation of human right. So cikɛ cuɔ̱ŋ buŋ kä ɣöö bikɛ te kɛɛl kɛ masakin kä ɣöö kɛ civilian ɛn tin te kä kɛɛl. Gaat kɛ innocent citizen. Gaat kɛnɛ mɛn kɛ dɔŋ. So yɔ wa i̱ bök ba i̱ bök mɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɔ̱kiɛn. Bɛ i̱ destroy bä cɛ ta̱a̱ la destroy ni wän dɔ̱ bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n tekɛ riɛt bɛ lar ko bɛ ku tekɛ bɛ ku guic. Ɛ jɛn kɛ waŋdɛ cɛ lɛt ciɛ gɔaa tɛn tuun. Inɔ. So nɔmɔ dee lat yɛ ko yɛn gaŋ rɔɔdun cua dhuaŋ, cua dhuaŋ. Kä cua rɔ ja pɛl. Thilɛ mal mi ka̱n Salva Kiir Mayardit mi ka̱n woc kɔk kɔam. Inɔ. Mɛn dee diɛn dee lat kɛ kui̱ mat kɛ mi mat kɛ ŋa̱t mi dee lar ɛn ɣöö ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱n ci mat kɛ fa̱a̱t tin diaal tin lo̱k, wut i̱ cɔal i̱ ŋa̱t mi. Wut i̱ cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit. So jɛ ni kual go̱r mëëdan ɛn ɣöö yɛn matɛ bia kulɛ buɔ̱m politically kä bia kulɛ buɔ̱m bä militarily la bia buɔ̱m kɛ ɣöö bi dee ni tɔt cia mobilize tɔ bikɛ ro̱diɛn mat bikɛ te buɔ̱m tɔt. Mi wä kɔn te la we are from different things, different interests. So thim banɛ dɔŋ kɛ ɣöö power bɛ rɔ lɛl bɛ rɔ dak into different sample. So bɛ rɔ split into many small group. So bɛ thil luɔt ba fragmented. La bɛ te go̱o̱l bɛ thil luɔt nɛy ti jäl kɛ power kɛl mi kɛn ta̱a̱ la one bond. So very strong. Kɛ ja̱a̱ŋ diaal tin nhɔk Kiir te kɛ power kä Kiir kɛn diaal. Ɛ jɛn mɛn do̱l dan la SPLM IG jɛn ku kɛn support. Jɛn kul te kɛ gua̱a̱ bɛɛr mɔ. Inɔnɔ. Mani kɔn mi kɔr mat ala kɛl tam kɔn ni diaal ya lo̱k wi̱c, including ji̱ Equatoria. So bi jɔc ni wä ba power mi bumbum. Bi cu rom ni kɛl mi bumbum kɛn kɛl bumbum. Inɔnɔ. Ɛ jɛn i̱ go̱o̱n ɛ ci wä party ni kun dee kɛ ignore. Kä ci wä dee decision ran bä dee ignore kɔn party mi ci lɛ wä lɛl bä cɛ mi cia lat ɔ. They are very useful. Kö cɛ nɛy tëë kɔn tëë diaal tëë lo̱k duɔ̱ɔ̱r Gat Macar. Tëë ci misunderstanding dee lɛl Gat Macar dɔ̱ jɛ la i̱ wa i̱ ɣöö ni ɣöö party Gat Macar Riɛk Macar gɔl kä. Mi nyuɔ̱n ɣöö but kö jɛn käm party raar kɛ jɛn i̱ tuɔɔk ɛ dee kuäär go̱r. Mi ci jɔɔc ci duɔ̱ɔ̱r pa̱a̱th ɛ tëë thi̱n dee kuäär mëë go̱r dee jɛk dee support. But mi cɛ pa̱a̱th thilɛ jɛ cɛ dɔŋ. So ca i̱ ɣöö dee päl i̱ mɛ duŋ Gat Macar ɔn tɛmɛ thil ram ba cuŋ thi̱n. Guɔ̱ɔ̱r ni jɛ. Mɛn dɔ̱diɛn bä nyɔk lɛr yɛ. Ɛn ɣöö ci na mat ɛ kɛl mi gɔaa mɛn dɔ̱diɛn mɛn bä lar yɛn gaat Nuäär in tek nhiam. Gua̱a̱ mɛ ci duɔɔk gua̱a̱ tɔt bi Kuoth kɔn luäk kä bi kum wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi kɔn luäk. So kööbä kɔn luäk gua̱a̱n la kɔn fail thi̱n jɛn. Ala failure ti Nuäärä. Gua̱a̱th in ci kɛn ku cop ala cikɛ duɔɔr ku luäŋ cikɛ ku cu cikɛ ku li̱w thi̱n. Yɔn cikɛ ku cop ci kɛn ku thia̱k kɛ duɔɔr la ca kɔn ku nööŋ nhiam nath. Bi Nuäär ku cuɔ̱ŋ nan cɛ tet kɛ lɛl jɔkɔn ku wee wiaa thi̱n wiaa camä jɛ guic ina. Yɔ bɛ ku la wiaa ka̱n moc duɔ̱ɔ̱r di moc ɛŋa. Kuäär cɛ rɛ kuën. Kuën mi guandun i̱ jiök ca lɛl ka arrangement kɔn Nuɔrɛ yin gat in di̱i̱t bi kuën bi ram ma kuën. Ɛ kua nöö na kua cɔl ni gat i̱ wä wur bi jiök ram go̱o̱r kuën a lar bä kuën. Ti ram dee lar i̱ bä liɛp. Dee nɛ dial ɛt wan dee kɛ liŋ ni bä kuën bä kuën. So köö nɔnɔ mɛni kuäär bä cua car gɔaa ni wä ti ram bi car yɛ. Gat Macar ja̱a̱ sijin. Inɔ ɛ jɛ la kuäär an ŋäc kɔn. Nathaniel Oyet ɛ kuäär rɛw de ci mɛn ŋäc kɔn. But kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw ci kɛ la kua̱r tin go̱o̱r tɔ̱ ka SPLM IO kiɛ opposition party ni diaal tɔ̱. Köpɛ te kua̱r kɔ̱kiɛn ti very important, go̱o̱r kɛ security, go̱o̱r kɛ ŋu kä ti diaal tɔ̱, go̱o̱r kɛn yɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri, special security. Köp wec bɛ kul te mal kɛn tin kɔ̱kiɛn kɛ mɛ dee tuɔɔk. So yɛn diaal cualɛ te kä ɣöö lät yɛn ga̱y dak lar i̱ lo̱k gat ma ca ta̱a̱n bi rɔ kuɔn gek ɛmɛ bi li̱w ni dɔɔrɔ thim i̱ jek. Kua̱r thiek yɛn diaal bia rɔ kɛp kɛɛl bi kum bia cu nyɔk ruk bi raan mëë go̱o̱rɛ mëë dan bee cu jek. Ci bi wä jek dɔɔr gua̱a̱r ɣän a gua̱c rɔ tɔ̱ thi̱n kä ci path pet. So yɛn nɛy diaal tëë gua̱n ɣä tëë kɔn tëë ci jiɛɛn lo̱k gat ma ca̱r ŋu kua̱r ɣä dun mat gua̱a̱ kɛl yɛn diaal. Kɛ ɣöö ci party ni kur ɛ mat kua path pet ɛ duɔl lat kɛ waandun ɛ tɛny ɛ te yɛn thi̱n. Mi America mi bi a cɔl la ba bia kɛɛl in diaal bia ben la group di̱i̱t. A ca cɔl kä Europe bia wä la group di̱i̱t. A ŋuan yɛn thi̱n yɛn nuɔɔr kä nɛy ti ca näk kɔn ŋuan kɛ. Thim bikɛ col gɛr ɣöö ci kɔn kumɛ ci kɔn jɛ gɔaa ci kɔn ti gɔw ti ŋuan jɛ thi̱n. Kä lia̱a̱ mi thilɛ mi bi gut mi kɛn nuɔɔr mi kɛn ɛ power mi kɛn ɛ kumɛ centralize jɛn. Kä nuɔɔr mi wee kumɛ wä centralize thilɛ ram bi lɛ li̱w. Ca bi lat ri ben nak ja̱a̱ŋ kɛ ci kɔn ci ja̱a̱ŋ. So ba lat ni ɣöö ba wec ba muc development. Yɔ ram min kul thil power weak kä go̱o̱r ɣöö näk na bɛ yu thil gua̱a̱r näk na kɛ mi jɛn jiɛɛr ɔ ja̱a̱ŋ näk na thilɛ mi bɛ näk na bɛ dual bɛ loc nyuur ba luäk ni bɛ rɔ luäk. Bi wec bɛ te mal kɛ nuɔɔr thilɛ ɣöö dee ram dap i̱ kɛ cä tekɛ buɔ̱m thilɛ kɛ nuɔɔr. So go̱o̱rɛ yɛn diaal. Bia rɔ rial kä kɛ jɛn gua̱n banɛ cuc thi̱n tɛ. Tɛ dunɔ mɛ cɛ guic ɛn ɣöö ci power naar ɔ mat ɛn ta̱mɛ. Ni puɔ̱ny a i̱ ɣöö ku kɔn lɛn mëë kual kuɔ̱k na la nɛ kueth kɛ gaat car miɛth ni tial an ka guic ni. Mëë kuk nɛ na ci ɣöö cɛ ɛn ta̱mɛ. Cä cuɔ̱ŋ ɛn na run dee cu thilɛ kɔm thi̱n. Lat jɛ köö kɔn nuɔɔrä. Lat jɛ köö jɛn mɛn biɛl in kualɛ nɛ kɔn. Lat jɛ köö cɛ kɛl jɛn mɛn ba ŋa̱c international wee wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n jɛn ba ŋa̱c ca ti tiɛn dee bi ŋa̱c. Run mi kɔn ɔ päl ni pa̱ny ja̱a̱n dee ku kɔn näk te dee kɛ rɔ riɛt ka i̱ ɣöö dee kɛ kuäär nyɔk jek dee kɔn lan baŋ. Cɛ tɛ ri na rɔn tɛ yɛ guic. Ja̱a̱ŋ ɔ thi̱n ti ci na kac nhial kä cikɛ ŋa̱t ɛ waŋ ni ci kɛn bieyni a i̱ waŋ mëë thar ca nɛn nɛn. Kä Warrap State. Ca kam ni raan ben a i̱ waŋ ni ɛ mac. La thil a i̱ wä mi go̱o̱r kɛn ɛ mi cɔal i̱ ja̱ŋ kɛ lo̱w ci tɛth cuɛt. Tɛ ci na ri̱t kɛ rɔ mɛth bi rɔ kulɛ wɛl ka i̱ wä bikɛ kuäär ku kɔn tɛɛr rɔ a wɛy ɛ ja̱ŋ bi kɛn ben nyɔk a jek. Kɛ mi wä ŋuan. Dɔ̱ dee wi̱c muɔ̱ɔ̱n wee bia ram mi lɛl kɛ la kuäär ja̱a̱n ɛ ŋa. Dee Riɛk Macar dee Riɛk wee ɣän dee ja̱ŋ dɔ̱diɛn wee ɣän mi ŋuan dee ja̱ŋ wan dee ja̱ŋ cu bo̱o̱t kɛn jɛn small group jɛl ɣä mi ci wee gua̱a̱m. Dɔ̱ dee jiö bia bo̱o̱t dee nɛ ja̱ŋ ŋuan dee Riɛk pel nyɔk. Kiɛ dee ram dɔ̱diɛn nuɔɔr dee kɔm jɛ dee pel kɛ thil nɛy rik jäl kɛ ji̱ duɔɔr kɛɛliw mut tëë gua̱a̱k gɔny yɛn thi̱n gɔaa ni ɣöö mi go̱o̱r ni jɛ nɛ kun ŋuan thi̱n kɔɔru. Bia kulɛ ɣöö luaŋ kä bik a nɛy di ci ta̱a̱ cam jiɛc. You know, so dee lar ɛn ɣöö yɛn canɛ cuɔ̱ŋ buŋ kä cuɔ̱ŋnɛ buŋ kɛ dämandan ni nath ni lu yɛt. Cɛ mi gɔaa lat kɛ ɣöö ka̱n luaŋ kök. Cɛ mi gɔaa lat kɛ ɣöö lɔcdɛ buɔ̱m kɛ ɣöö kac dɔɔr ci mi tɔt mi lar na lät yɛn ni nɛy ti rɛc mɔ tɔ̱. Ci kɛl te kärɛ ci kui̱ yio̱n ɔ tha̱a̱ŋdiɛn pa̱ny kɛ biɛm ruaar dual raan kɛ ɣöö ŋäc jɛ wi̱i̱ ka̱r raar ba inä. Ɛn ɣöö kac raar ji̱ ram ci rɔ sacrifice la ji̱n wut ɛn full wut kɛ bi lar ɛn ɣöö kɛ ɣöö lat kɛ jɛ ba kac raar wa näk ɛ näk bi ŋuɛ̈ni lia̱a̱ kɛ ɣöö ba yak. Kɛ la guic i̱ ba i̱ guɔ̱ɔ̱r kɛ mi kac raar la politician di̱t ɛn country dee i̱ käp thin dee kɔr luk dee i̱ käp country ɛmɔ dee i̱ luɔc gua̱n tɛ̈r mi ɛ country i̱ jiɛk. Mi thil ŋuɔ̱t gɔw. So ni wec ci nath ni lu yet cu rɔɔd bar mɔ kä Jubɛ ɛ ŋɛɛny lɔaacdɛ. Kɛn wec ci gua̱a̱ bɛɛr mi naŋ ɛ kɛn wi̱i̱ ɛ kɛn car ɛ gɛr. Malɛ mi gɔaa ɛ ɣöö ram mi bum lɔcdɛ kɛ ram mi lɛn thuɔ̱k. So canɛ kɔr ɛ guɔ̱ɔ̱r ɛn mi a gat ma car ca ka̱m raar. Kä tiɛɛr ɛ riɛt ɛn nɔmɔ kä ɣöö ɛ power ɛ kɔn ci lät kä nɛy ti kɔ̱kiɛn banɛ tet kɔn kulɛ wä cak cieŋ kɛɛl a jɛn ɛ ci na kulɛ cuɔ̱ŋ nɛn banɛ kulɛ wä wiɛc cieŋ kɛɛl kɛn kä la duɔɔr naŋ ɛn waandan ɛ guic kɔn. A ci ja̱ŋ ci duɔɔr nyɔk kɛn nyɔk kä power. Ɛ ci ma kuäär in di̱i̱t mɛ kuäär rɛwdɛ bä kɛ kuäär rɛwdɛ kua duŋ Equatoria mi jɔc teny kä wut yan nath ni lu yɛ thil ram dee thi̱n ɛn kɛn kɔn nuɔɔrä. Mɛni kuäär in diɔɔkdiɛn mɛni security guäth in buɔ̱m buɔ̱m ɛ ja̱ŋ ci wä thi̱n nyɔk. Ja̱ŋ bikɛ lɛt kä civil activities tin kɔ̱kiɛn ɛ nan kɛ ŋa̱t kɛ ci ka naŋ nath. So bi wecdan bi kɛn tɔ̱ right for a long time bi nɛy ti ŋuan bikɛ cuuc ci wec cɛ bi develop mi wee te tet kädiɛn. You know, gɔaa bikɛ te thi̱n la citizen but ci kɛn bi te thi̱n la nɛy bi cuɔ̱ŋ nyɔk kä justice ni kɛ ŋuuni. Cɛ mɛn kuma kuec luɛth ruac cɛ ni kɛ ram pay tɛth in tɛth kɛ mun cɛytan. Lat ɣöö ka̱n a näk ram la Minister of Justice kä nakä na ca na jak ni social media. Mi ca dee jay kä wanɛ yɛ köö dee jay bä köö cɛ poc. publicly. So nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ walɛ, bia te mal, bye bye.